dans les profondeurs des océans, se dressait un château fait de coquillages et de roches scintillantes. Tout autour vivaient des villageois de toutes tailles et formes. Des hippocampes au torse humain, des crabes géants, composant des mélodies à longueur de journée, des tortues, pourvues de jambes et de bras, avec des dents aiguisées, mais surtout des hommes-poissons, également appelés sirènes. La vie était belle dans les fonds marins. Il n'y avait ni guerre, ni crime, et le vin et la pitance coulaient à profusion. Tous vivaient libres et en sécurité. Cependant, il y avait une règle à laquelle nul ne pouvait déroger. Personne ne pouvait monter à la surface ou être vu par les hommes de la terre. Quiconque désobéirait subirait le terrible courroux de la reine, une puissante sorcière au corps de serpent et au buste de femme. Crainte par tous, jamais la règle n'avait été bravée, et personne ne comptait changer cela. Personne, sauf peut-être une jeune sirène qui, en secret, rêvait de voir le monde d'en haut. Elle avait entendu des légendes racontant que, par-dessus l'océan, une chose nommée Soleil illuminait le monde. Alors, de son corail, elle imaginait cette vie si différente de son quotidien. Un jour, bien qu'elle savait que ça lui était interdit, elle ne put résister à l'appel de l'aventure et nagea de toutes ses forces jusqu'à bondir hors de l'eau. Ses yeux la brûlèrent et, prise de panique, elle fit demi-tour. Mais après quelques instants, elle remonta doucement, prenant le temps de s'habituer à la clarté. Le soleil de midi tapait, brûlant sa peau délicate. Elle se laissa porter par les vagues, observant toutes les bêtes qu'elle ne connaissait pas. Elle aperçut au loin un énorme bâtiment flottant. Elle en avait entendu parler dans les légendes. C'était ce que les hommes appelaient un bateau. La jeune sirène se hissa à une corde et, cachée, observa les hommes. Les marins chantaient et dansaient. Et soudain, plus personne ne bougeait. Un jeune garçon était sorti de la cabine, avança et leva son verre. « Amis, merci de m'avoir suivi dans cette aventure. La route fut longue et nous revenons plus riches que quiconque avant nous. Et maintenant, buvons !» Les chopes se percutèrent, la bière se mélangea et tous se laissèrent aller à l'ivresse. Les matelots étaient tellement ivres qu'ils ne virent pas le ciel se fermer. Une tempête approchait et les vagues commençaient à lacérer le bateau. En quelques instants, l'enfer s'était déchaîné et tous les hommes couraient. Leur voix tentait de s'élever, mais le vent, furieux, couvrait la scène, imperméable à tout autre son que celui du tonnerre s'abattant sur l'eau. Un éclair percuta le bateau qui prit feu, et le jeune garçon se cogna la tête et tomba à l'eau. La sirène plongea pour le rattraper et l'emporta aussi loin qu'elle le put. Enfin à l'abri, elle le déposa contre un rocher, passa sa main dans ses cheveux mouillés et vérifia si son cœur battait toujours. Des voix s'élevèrent sur la plage toute proche. Et, effrayée, la femme poisson s'enfuit. Des pêcheurs accoururent en voyant le corps endormi. Ils le sortirent de l'eau, ne remarquant pas, au loin, qu'on les observait. De retour dans les fonds marins,
La petite sirène ne pouvait arrêter de penser à cet homme qu'elle avait sauvé. Incapable de l'oublier, elle décida qu'elle irait chez la reine afin de trouver un moyen d'être à nouveau réunis. Reine, oh ma reine, l'océan est vaste, mais de mes 100 ans d'existence, les créatures marines ne m'ont fait éprouver qu'indifférence. J'ai brisé votre seule loi, j'ai dépassé la surface et j'ai vu les hommes. Et même s'il ne le sait pas, l'un d'eux a volé mon cœur. Et sans lui, je ne puis vivre. La sorcière avança lentement et prononça ces mots. Lia, jolie petite sirène, tu as désobéi à la seule loi qu'il te fallait suivre. Et pour cela, tu te dois donc d'être punie. Mais ton cœur t'a été dérobé, et cette souffrance jamais ne partira. Oh Lia, le monde des hommes est beau, mais ils se font la guerre et tuent pour la richesse. Je peux t'aider à le rejoindre, mais sache que chaque respiration sera comme être transpercé par des milliers de lames. Ton poids écrasera tes jambes et tu devras trouver la force de te relever. Viens demain. Laisse la nuit te porter conseil. Et si, malgré toute cette douleur, tu désires vivre là-bas, alors je te donnerai cette potion. Une fois hors de la surface, tu la boiras. Et ta queue se tendra en 2 belles jambes, et tes branchies se fermeront. Tu ne pourras alors plus respirer. Il te faudra ouvrir tes poumons pour devenir humaine. Cependant, garde la fiole, car si tu venais à regretter ton choix, elle serait ton seul espoir de revenir parmi les tiens. Mélange-y 2 gouttes de ton sang, et ta nageoire se reformera, et tes branchies se rouvriront, et à nouveau, tu seras la petite sirène. La jeune amoureuse remercia la sorcière et fila chez elle. Elle trépignait tant d'impatience qu'une fois encore, elle décida de désobéir, se promettant que ce serait la dernière fois. Elle emporta le collier de feu sa mère, embrassa sur le front son père endormi, et en silence, prit la route du château. Surexcitée, elle ne voulait plus attendre. Elle entra dans la chambre royale et du bout des doigts déroba l'élixir. Aussi vite qu'elle le put, elle atteignit la surface et s'allongea sans tarder sur la petite plage, et dans la seule lumière des étoiles, avala le breuvage. En un instant, son corps se tordit de douleur. Nul mot ne pouvait décrire l'épreuve qu'elle traversait. Puis, nue comme en verre, elle resta tremblante sur le bord de l'eau. Quand elle ouvrit les yeux, la petite sirène réalisa qu'elle n'était plus sur la plage. Le jeune garçon du bateau était à son chevet. « Vous êtes réveillée ? Comment vous sentez-vous » Elle tenta de répondre, mais la douleur était trop forte. Aucun mot ne sortit de sa bouche. Le damoiseau lui expliqua qu'il l'avait trouvée nue et gémissante au bord de l'eau, et que, craignant pour elle, il l'avait ramenée chez lui. Les yeux de la jeune fille brillaient d'une telle force que les mots étaient inutiles pour dire merci. « Guérissez vite, et mon bonheur sera complet. » Les jours passèrent, et bien qu'elle se soit habituée à sentir 1000 lames lui pourfendre la poitrine, elle ne maîtrisait toujours pas l'art de la parole, et elle n'avait su révéler la vérité au jeune garçon.
Oh, ma douce silencieuse, vous ne dites mot, mais vos yeux me parlent. Je vous aime, mon ami, et je vous veux mieux. Et à chacun de ces mots, les yeux de la jeune fille brillaient encore et encore. Et chaque nuit, ils s'aimaient, encore et encore. Un soir où il se promenait sur la plage, elle sentit dans sa gorge sa voix se délier. Ravie, elle prit la main du jeune homme et, le regardant dans les yeux, lui dit « Oh mon ami, je vous aime. Vous ne m'avez jamais vu, mais je sais qui vous êtes. Cette nuit-là, sur le bateau, l'orage se déchaînait. Vous êtes tombé et je vous ai ramené à cette exacte place. Vous ne pouvez savoir mon bonheur d'être à vos côtés à nouveau. » Le jeune homme était étonné. Jamais il n'eût cru que sa douce aurait pu la sauver cette nuit-là. Cette nouvelle ravit mon cœur, et je vous dis mille merci pour avoir arraché mon corps au flot. Mais tout cela m'intrigue. Comment donc avez-vous pu réaliser pareil miracle? Elle avait tant attendu pour prononcer ces mots que les larmes coulaient sur ses joues tandis qu'elle parlait. Je dois vous avouer que mes épaules portent un secret. Je ne sais si vous pourrez me croire, mais je viens d'un autre royaume. Et là où je vis, il n'y a ni guerre ni crime. Et tous se vivent riches et heureux. Mais il y fait toujours froid et sombre. Ici, vos émotions ont réchauffé mon être, et votre passion a brûlé en moi comme l'un de vos grands feux. Je vous aime, et je vous dois la vérité. Ce nectar que j'ai autour du cou a été concocté par notre reine, une sorcière au pouvoir immense. Si j'y ajoute 2 gouttes de mon sang et que je l'avale, alors mes jambes se rapprocheront pour se changer en queue, et mon cou se lacérera, laissant mes branchies s'ouvrir à nouveau. Je suis mi-femme, mi-poisson, une sirène de l'océan. Je suis une sirène et j'ai mon âme. Le garçon fit un pas en arrière, ne sachant si la demoiselle avait toute sa tête. Vous dites venir de l'océan. Je suis un marin. Alors, laissez-moi voir votre jambe devenir queue et votre cou devenir branchi. Et pour toujours, je serai votre. La jeune fille ouvrit le filtre et se piqua le doigt. Du bout de l'air, elle prit une gorgée. Sous les étoiles, son corps changea à nouveau, laissant tomber la fiole sur le sable. Et pour la première fois depuis des semaines, elle ne souffrait plus. Débordant de bonheur, elle se jeta au cou du jeune homme. Vous êtes le seul humain à m'avoir vu tel que je suis réellement. Désormais, je suis votre et vous êtes mien. Elle tendit la main vers la potion, afin de redevenir femme pour son amant, mais il s'en empara. Ses yeux semblaient vides. Un rictus complexe dessina son visage. Ainsi donc, sirène vous êtes. Pensez-vous réellement que je pourrais aimer telle créature? Vous êtes une abomination, une bête du diable. Vous m'avez charmé pour m'attirer vers l'enfer, mais mes yeux sont ouverts et je suis homme de Dieu. Vous paierez pour votre fourberie. Il l'attrapa par les bras et la traîna sur le sable jusqu'à sa demeure. Pitié, je vous en supplie, je ne peux respirer hors de l'eau. J'implore votre clémence. Et le jeune homme la plongea dans sa bassine avec juste assez d'eau pour qu'elle puisse respirer. Demain, votre sort sera décidé. Je vous souhaite de souffrir comme je souffrirai de votre mensonge.
Il ferma la petite pièce à clé. À travers la porte, la petite sirène pouvait entendre les sanglots du jeune homme, mêlant rage et chagrin. Demain je mourrai. C'est drôle. Incapable de parler, notre bonheur était certain. Mais en seulement quelques mots, je m'assure la potence et laisse à jamais la tristesse dans le cœur de mon bien-aimé. Dès l'aube, le garçon vint la chercher, le visage pâle et le teint blafard. Il attela une charrette et y mit une bassine. Il souleva la femme poisson sans lui accorder un regard et la posa dans l'eau. Personne ne prononça aucun mot sur le trajet. Et bien vite, elle reconnut la route du village. Il s'arrêta sur la grande place et fit retentir une grosse cloche. Tous les villageois vinrent se rassembler. La plupart des visages lui étaient familiers. Ils étaient venus souvent sur le marché. Et les habitants avaient toujours été bons avec elle. Après un instant, le jeune garçon prit la parole. Amis, nous avons été trompés. Cette chose à qui nous avons ouvert nos vies, avec qui nous avons mangé et dansé, ce n'est point une fille, c'est une créature du diable. Regardez sa queue. Elle s'est jouée de nous pour laisser le mal entrer dans nos maisons. Un murmure s'éleva de la foule, jusqu'à ce que des cris retentissent. Sale monstre! Retourne d'où tu viens! Les visages, autrefois amicaux, se changèrent en grimaces, défigurés par la haine et la peur. Le vieux prêtre du village s'approcha. La créature de Satan doit mourir. Faites venir le bourreau. Et alors qu'un homme massif avançait vers elle, la petite sirène laissa couler une larme sur son doux sourire. Chers amis, je vais mourir. Je vais mourir de chacune de vos mains. Ces mêmes mains qui m'ont tant de fois aidé, m'apportant à manger ou cherchant à apaiser ma douleur. Je vais mourir, mais je ne regrette pas. Si l'on m'en donnait le choix, alors je voudrais encore connaître la chaleur de votre amour, la joie et la tristesse, la passion, la folie, la colère. Je vais mourir, mais grâce à vous, j'ai vécu. Et 1000 fois, je referai ce choix. La seule différence est que je mentirai. Je mentirai jusqu'à chacune de mes morts, pour qu'aucun de vous ne sache jamais, pour que mon bien-aimé meure heureux. Je veux revivre et je veux vous mentir. La gorge nouée, retenant une larme, le jeune garçon s'écarta pour laisser passer le bourreau. Sa grande hache se souleva et retomba lourdement, laissant un silence pesant sur le village. Vivre heureux tient un peu de choses, et une vérité n'est pas toujours bonne à dire. L'amour étant fragile, il faut le manier avec précaution pour ne pas le briser. Cependant, n'arrêtez jamais de le chercher, car le bonheur qu'il vous apportera surpassera toutes les blessures qu'il pourrait vous infliger.